Manipud iti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalal Kinapudno ken Biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Lucas Kapitulo 12, versikulo 32. Di kay agbutang basit nga arpan ko, papagayatan ni Amayo nga ited kada kayo ti pagarayan. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok iti daytoy a programa. Dalal Kinapudno ken Biag. Kunak man no nagawid ka, idi naglive ka, manong. Kunak nga ron ang makawid, hak. Ang kurang pa yung matiliv ko. Ken in follow-up po ngamin nagiti projects may. Inawagam nga roden ni manang. Kanayon kami mat ngagsarsarita. Ang amno adawros mo, oras si kante agawid ngagbakasyon ni probinsya. Next month ton, manong. Amumutan, kareg-regular ko pa lang dito ospital na pagtrap-trabaho. Ibagam tulangan. Tapno mang tedakmat iti kwarta. Saanan? Ornongam laangan. Umanay matan ti sweldok nga iawid ko. Mang tedak tulat ta, ha? Maala, manganta nga roden. Tani, nalami isan ti inorder ta amakan. Hello? Nanang, ni Bernday toy. Nakaring kapigayam iti kasting nga oras. Agparbangon gaya man, kat nasapak at talaga ang makaririing. Sa anak ngamin amakaw awag kan ka iti aldaw, tamaturog akmat. Night duty ak ngamin ita. Apay nga imawag ka, no madamati duty. Ang mga noong tanda ka ti supervisor mo. Kumustaan ka mat ananang? Kumusta kayon ngay kinitatang? Nasaya at kami latakan ni tatang mo ditoy. Jakmat ngaminan mauawagan dyan number ni tatang. Kung amin, naperdi ta cellphone na. Kasta ka di? Amok nga rodan no anya ti iyawid ko apasarabo inton agawidak. Agawid ka? Wala nang. Igatangak tuman ni tatang iti cellphone na. Ay, Agawidak inton next month. First week ti awid ko nanang. Ngam di mo ibagbagakin ni tatang ha? Tapno masorpresa. Daddy, awanin kwarta, kasapulak ti allowance. Kahit itod ko lang kan kay di kalman, ha? Kasano, gimatangak iti pabanglok kan sapatos ko. Ay, Sige mangted kan. An-anuam tinagado a kwartam, kat puro professional mo tandagi ti anak mo. sige. Mang tedak. Thank you, Daddy. Love you, Daddy. Oh, Mananglita. Nakaumay ka mat. Ni manong mo, adda ka di taon nagtibayong station? Ha? Kwa, Manang. Mapan ko kasarita. Sino ti masapul yo? Ti asawa. Adda di taunag. Kalkalpas mi anak sarita. O sige. Ti awanan bain a babae. Kabsat, nalaka ita ti presyo tinateng. Iswa di yung mabalin nga ipapili ti presyo akayat yo. Kwa. Selo, Lita, agsarita ta. madama ti panaggatang ko itinateng. Lita, Oraya ka malpas ti panaggatang mo. Lita. Agsarita ta, di nakliklikan. Nasabat ko ti babaim. Lita, nagado ti tao ditoy. Di na kumamot ibabain. Wen, agsarita ta inton madamdama. Urayam amalpas ti transaksyon ko. Anya klase ang lugar na ti pagsaritaan ta? Likod lang ti buying station. E dinto ta kadagiti class a restaurant ti pangipipanam iti babae? Agtal na ka man. Di naksirmunan ditoy. Tano maumaak.
Panawan ka. Ang bakasyon ni Bern. Iti pa nagbakasyon na dito ya. Saan mo ang mailibak ang nabayag na kun aluklukon? Apay nga ibagbagang pailangan kanyak dagita. Kaya't mo ang makita ti anak mo ti araramidom, mapanang lukloko kanya. Apay nga min nga ipakitak. Kan may isa, diadal ni Bern. Adaanan iti bukod a kapanunutan. Mahawatan na no ibagakan kwa na, nga awanan ti panagayat ko kan ka. Papanantaman na, boss. Inakdagasan ni Sarah. Kunak man no agawit ka. Imay itay ni misis mo. Amumat ang nabayag kamin asaan nga agdenden na. Amo, boss. Kunak na pinungutan ka ni Manang Sara itay. Problema ka. Tagawid kaya man ni Bern, anak mi. Mamuan na sa bali ti kabalay ko. Ay na, 18 anyos ko naman. Ay, nagpintas abalasan. Sige, isardang mo dito ti kotse. Ah, Urayan nak dito Ag-withdraw ak lang iti kwarta. Sigurado, dumawat manen ni Sarah. Ay na, inlutuan nakmanen ti ado ang makaninanang ko. Ang mumat nga agday-dayat ha. Ramanamla ang dagita nga specialty. Diyak kaya ti lumukmag nanang. Takayumat nga min kat 14 sa ti waistline nyo. Katsika, 24. Ay nananang, narigat ti nurse analukmag. Uray ni Manong Noel idinagkita kami kat limukmag. Ala, rugyamon ti mangan. Wan gayam, ni tatangay. Sumangpot inton madamdama. Ado ngamin ti aglako itinatang dita buying station. Negosyante latta ni tatang. Ado siguro ti suki na anya. Ay, iso ti kayat dagiti farmers a pangilakwan iti produkto da. Nasamit mo't day ti linutom nanang. Ay na, kasta unay mo't ti tabana. Ay na, rumbang kumaadwa kami kin ni Manong Noel tinagbakasyon. Taiso ti mangibos iti linutom. Awan mo't ti tao dito buying station mo. Awanan na taldawan, ngaminton madamdama, umaduda manen. Inururay ta ka ijabalay. Ngamdi da kamot na uray. Iso asya kun ati imay dito'y pwesto. Kinapudno na, umayak kumamot kat. Dad! Ada kayang bisita. Dad, asino dayta? Mapantan na, Bern, anak. Agawid tan. Ayon ni nanang mo. Ada ijerwar tatang. Mapantang arudan. Kumit kita ti babae. Abay, asino dayta? Anya ti mapaspasamak dito eh. Kan, asino di babae anangawag kini tatang itidad? Awan man lati na ibagbaga ni nanang, tunggal agsarsarita kami iti telepono. Dayta, nagandaran tilugan ni tatang. Siripot man. Tangan tirabi. Rumwar ni tatang. Anya ti kayat asawan da ito eh. Nasayata nakariing ka na. Nakasaganan ti kape kan pandesal di talamisaan. Nanang, Anya ti kahit mapamigatan, ta ilutuan ka. nanang, ni tatang. Amumoten ni tatang mo, masapsapa pumampanaw. Taahen ti lakat nga rod. Awan ti masnop nga oras nga irurwar na dito'y balay. Nanang, kinitak ti kabinet ni tatang. Awan mat dagiti bado na ijay. Kasla saan mat nga gigyan dito eh. Ada ijay nga to dagiti badbado na. Di na ngamin kayat ama ilalaok. Iso nga amin abado na isina. Sige, ang kapitan. Tamapanak man gumatang iti special adaing apamigatam. Kumusta nga dito balay? Mayat mat manong. Ay na, ni nanang. Nakad-ado ti lutluto na.
Madadadaan lang tadyak mo't makapangan iti ado. Ne, sayang Nagawid akmat ko ma. Ay, kasaritak man ni tatang? Awan ditoy, aday di pwesto na. Ay, agsardeng ko man iti kasya trabaho na. Ta ora ipatuludak iti kwarta na. Manong, Apay? jak amo no kasano nga ibagak dayti kan ka. Ti anya? Jak mo't maiturad tagdamag kin ni nanang. Anya? Saan dan san nga agdandan na kin ni tatang. Ne, aguri ka man. Anya ti kayat mo asawan? Jak amo manong. Ngam addan sa babae ni tatang. Anya? Basta update ta ita. Rumor ta. Adda ti balasang ko iti balay mi. Isu jay nakita ka babae? Isu day jay ti nurse nga anak mo? Wen, so apang nga asim. Saan ta pala nga kita? Ta nagbakasyon ti anak ko. Jak denggan day ta apakaasim. Takasapulan ka matita. Uray iti daytoy lang nga kundaway. Kayat mo agumurakan ka? Kayat mo ngaksinatan? Kasta ka di? Sara, Sige, subliam day jay nga asawam. Apay, tikunam, saan ka ang may sukat? Ado dita ti mangayat kanyak, selo. Saan la asika? Romel. No adamang damag kanyak, wano mang biro kanyak. Ibaga di mo ammo ti ayan ko. Kat, agkuyog kayo mat ka ni Sarah? Awan bibiyang mo ditan. Surutam lang timbagak. Uwan matkit di Agbantay ka dito'y pwesto. No daw may aglako, ibaga mo. Ngayon ton bigat ti panagsubli. Umay ka nanang. Ipaparlor ka man mat. Sana na, bakit akon? Treat ko daytoy kan ka. Ipapukis ko day tabuok mo. Kan ipamanicure ka mat Si kakit di mat. Isong agrubat kan tamapantan. O anya nanang. Kayat mo ka di daytoy abag. Tagatanga kon. Nakangingina mat. Uray Nanang. Ni tatang daytoy Ha? Kadwa na ti babae anakitak ijay pwesto na. Nakaarakop pa'y ti buisit a babae. Apay nga inlimad yu kada kami dayto inanang. Nabayag na kayo gaya man aluklok kon ni tatang. Diyak kayat aguraan yun ni tatang yo. Nabayagan anadlaw ko dayta. Ngamjak la nagtagtagari. Takayat ko ada kayo amis mo ti pagkapon na. Burn, Lita. Anya a klase ka nga asawa kan ama tatang. Apay anaaramid mo alino ko ni nanang. Apay! Nanang, para kada kayo daytoy abaligi. Sikat ipangisagutak daytoy apan nakapromote ko. Kas manager. Maragsakan ak unay kan ka, Noel. Isong itamat lang nanang, sumurot kan kanyak. Kayat ko sikat ikaduak nga agyan iji apartment ko iji Manila. Kasanon day ti balay tayo. O di, ipaabang nyo. Wano saan, ilako yo. Isumot lang may sakay dito eh. Ay, Urayin nyo ka din agsubli ni tatang. Manunatawan na sana nagparparik na kada tayo. Binaybayan na tayon. Simurot itiday dya babae na. Nanang, saan na kayo nasublian ni tatang? Nanang, inton kasara ko, agpaseksi ka, jay kalaingan a make-up artist ti ayabak. saan? Bakit akon? Simple laang ti kayat ko. Anya a simple, kat no ingatangan kan itibadong. Isupay a paggastusam. Uray tananang kamat. Uray pa'y mano ti gastusak, basta para kan ka aramidak. Kan, tapno naragsak ka. Wan, ngam, naragragsakak pa'y kumano. No. Ay nananang, agluha kamatan. Kasarkon inton bigat. Apay ngay ngagsangit ka. Malagip ko laang ni tatang yo. Ay nananang, baybay anyon day jay.
insukat na kan iti ububing. Pimanaw, ngam aging gaita, saan pa'y nagpakpakita? Iso abay-bayan yun day nanang, saan yun alagipan pa'y? Iso ti amayo. Urean niya pa'y ter aramiden niyo. Awan mabalin niyo, ta iso ti amayo. Nanang, please. Kayat ko anaragsak ti aldaw ti kasar ko. Kayat ko anaragsak ka para kanyak. Iso pang aasim, nanang. Saan mo alagipan pa ni tanang? Asikasum dagiti bisita, Bern. Saan nakapakadalagan? Adapay dagiti agsangpet nga office mate ko, nanang. Manang, ada bisitam. Bisita ko na, Noel? Bern, umay kantoy jayan mi inton mandamdama. Sangun mi lang ti bisita. Sige, manong. Asino nga tati bisita? Kabagyan. Selo? Pakawanin nak, Lita. Ne. Apay akas tatil angam. Kasla nagsakit ka itinabayak a panawan. Nakakutkot tong kamatan. Binebay anak ni Sarah. Hindi awanin maalan na kanyak akwarta. Imayak, pagkindawak iti pamakawan mo, Lita. Nadagsan man na problema ti tumtang itibiyag tayo. Ni Apo Diyos ti tumulong kada tayo. Beno papagayam, di taan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, iti daytoy a programa. Dala, kinapudno kanya.